À l'orée de l'indépendance, il s'aimait déjà à écrire des textes de façon anonyme et des textes journalistiques. Juste pour vous informer que sa carrière en tant que lettré, en tant qu'homme des lettres, a commencé plutôt en tant que journaliste. Nous allons ponctuer cette série d'extraits du poème unique des 13 des âges par un autre texte qui est en fait le pendant ou la réponse de la fille à son père. Nous avons beaucoup aimé cette lettre privée, personnelle, mais hautement littéraire. Nous allons certainement aussi aimer la réponse de sa fille. La particularité de cet échange épistolaire, c'est que le père a écrit en 2000, l'an 2000. Il nous a quittés en 2003. Par la douleur, sa fille n'a pas pu répondre depuis lors. En 2011, Yolande Elébé a eu le courage, certainement son deuil étant fait, de répondre à son père, à cette lettre. Ce qui démontre en fait, c'est que les auteurs, les écrivains nous quittent, mais en réalité, ils restent présents par leurs œuvres. J'invite donc Moti Elébé de bien vouloir lire la réponse de Yolande Elébé à son père. Père, je n'ai jamais écrit de lettre d'amour à papa, et pourtant, il est le premier homme de ma vie, le premier à m'avoir prise dans ses bras, le premier à m'avoir aimé sans répit, le premier à s'être fait du souci pour moi, le premier à avoir voulu ce qui est de meilleur pour moi. Je n'ai jamais pensé à lui dire merci, et pourtant, il est le premier à m'avoir offert des présents. Il m'a donné ses yeux, il m'a légué son sourire. Il m'a formé dans la rigueur et m'a appris la dignité. Il m'a donné une éducation et m'a mis une plume dans la main. Il m'a transmis l'amour de la formation et celui de l'écriture. Je n'ai jamais su lui dire « je t'aime ». Et pourtant, il est le premier à m'avoir séduite. Le premier à m'avoir fait chanter et à m'avoir fait rire. Le premier que j'ai regardé avec fierté, avec colère, avec amour, avec peine. Le premier à m'avoir invité au restaurant. Le premier qui, par son regard, m'a dit « tu es unique ». Je n'ai pas eu le temps de lui dire « tu avais raison ». Et pourtant, il est le premier à m'avoir guidé dans mes premiers pas. Il est le premier à m'avoir giflé, une seule fois. La leçon, je l'ai retenue pour toujours. Le premier à m'avoir dit ce qui était bon pour moi. Évidemment, je n'y croyais pas. Mais lui, il savait. Mais lui, il m'aimait. Tout ceci, je le dis aujourd'hui, en hommage et en souvenir au premier homme de ma vie, Elébé Naikonzo Philippe. Césaran écrasé, terriers d'Égypte, repères et tanières, beaux jeux et rhumes de sangliers indiscrets. De mon temps, les vertèbres tremblants se relayaient en holocauste sur la faim du boa vorace. Glèbes et fonds se dépouillaient, sourire aux lèvres, quand cire éléphant montrait sa trompe. Tout nu je vins au monde, sans joint sur le front, pour m'allier à une église. Tout nu je vins au monde, sans manifeste ni banc, pour guider mes petits pas sur les ravins du grand train. Laisse-moi, ô Père, laisse-moi monter mes propres maquettes, laisse-moi jouer mes propres rôles, laisse-moi compter mes propres épopées, laisse-moi signer mes propres accords, laisse-moi planter au cœur de ma cité l'arbre de ma génération, loin des écorces hypnotiques du baobab prophète. Tout nu je suis né, sans vraiment respirer. Tout nu je suis né, sans vraiment croire au sublime des chantres. La Fontaine ou Platon, Bossuet ou Lagardère, Sartre ou Luther King n'ont pu griser Lumumba, Mounier ou Nkrumah. Leur vin sortait d'un filtre qui bouchait le sein de ma mère. Leur flamme consumait le vent, sans prise sur mes souches enfouies dans ma terre. Le Larousse romain est ingrat au père. Il a censuré Charles Lwanga. Des coups d'État déchirent son camp, envahi par des mutins qui boivent 1000 gorgées au calice de la dissonance. Dieu reconnaissait les siens à leur barbe immaculée parmi les seins des hirondelles.
Aujourd'hui, les pigeons s'arrêtent sans passeport ni visa au flasque du Matongé. Avalent les mêmes interdits au nid du haut des chairs. Le Christ est trahi au Père. Sa scène est mise au crier comme au marché de Zanzibar. Dieu fouettait les négriers. Il est devenu leur otage. Dieu fulmine contre les fondateurs d'empires érigés sur son règne. Ils avaient emblavé son labour de blé d'avoine d'orge. Ils lui ont picolé le froment le lendemain des sémailles. Ils ont laissé l'ivraie pousser sous l'aspiration des boniments, la prémonition des trans, la folle enchère des quêtes, le courrier des tam-tam bègues. Le folklore pousse par montagnes sur les esplanades des cathédrales, dans les chœurs des églises, dans les nefs des chapelles, de l'intimité des oratoires. Dieu fulmine contre les fondateurs de l'Empire. Ô Père, il ne soupçonne là où il n'est pas. Aujourd'hui, il me dit que je suis belle lorsqu'en arrière je tire ma crinière. Son sourire m'accompagne encore aujourd'hui. Il me dit que rien n'annulera la force de mon destin. Je le crois, c'est certain. Encore aujourd'hui, sa discipline m'inspire. Elle me dit ne lâche point, car meilleur en sera le vin. Encore aujourd'hui, son empreinte est vivace. Elle m'invite à sentir sous mes pieds la chaleur de ses pas qui m'ont précédé. Son amour couvre encore tout mon être. Il me dit qu'en donnant tout, on en recevra toujours. Mon sang offert au Père débanda les tigres vers leur tanière aux empoignades de Kassagi. L'aumônier fourbi traînait aux arrières sa jambe tronquée par un obus impie. J'absous mon frère agonisant fièrement sur le pont titubant de la Louboudi. Il soulevait, quel courage, son buste manchot pour me dire au revoir et m'ordonner de fondre sur 10 lolos tout proches tant que j'avais encore le sursis de la mort. Il acquitta furieux la double claque portée sur les joues du Shabbat par des poux dopés. Une grêle crépitante tomba et pulvérisa mon parachute vaincu, ma poitrine haletante du haut du Kolwezi, prisonnier de son sommeil. Mouches fourmis se jetèrent sur les lambeaux de ma chair, janchons le sable ensanglanté de l'infernal muchacha truffé de heurts. Il s'éprise chaque nuit sur l'autel de la rançon, griffe et croc, grette la perle dans ton coffret, dont rêve la flèche plantée sur mon kaki, de Kader qui laboure ma chair. Une barre de fer a bondi sur mes galons de commando conquis malgré mon âge. Une lame a tranché ma langue précieuse et signé pour l'éternité l'armistice à ma gorge. Tu marches sur ma tombe, sans signe de croix, mon sang a été lavé avant la levée du jour. Merci beaucoup pour votre meilleure attention. Nous allons clôturer cette série de lectures dédiées à l'auteur du jour. Votre inspiration survient lorsque vous êtes seul dans votre chambre, ou alors lorsque subitement vient l'orage. Sinon, lorsque vous contemplez la nature. Il vous arrive de tailler dans le roc de l'écriture. Vous êtes un féru des belles lettres, les mots vous appartiennent. Vous savez les agencer selon un ordre mystérieux. Participez aux concours littéraires les plus conscientes. Envoyez chaque mois un poème libre, ou une nouvelle de pas plus de 4000 mots, à l'adresse que voici. Gagnez $100 tous les mois, ainsi que la possibilité d'être édité. L'œuvre envoyée devra être originale.
non publiée antérieurement et écrite en français. Les plumes conscientes, un concours qui va littéralement et littérairement changer votre vie. Pour plus d'informations, appelez au 081 099 14 14.